Хӑнамсем. Сегодня на всех площадках города и республики звучат поздравления с замечательным праздником – с Днем Республики! Чечеклен Чӑваш Ен, уяв ячӗпе! А прямо сейчас к поздравлениям с Днем Республики присоединяются наши муниципальные районы и городские округа. Они представят праздничные программы с участием своих лучших творческих коллективов. Аннеҫӗм, каласам тархасшӑн, мӗнле шӑв-шав унта? Кӗрлет хаваслӑ юрӑ-ташӑ, ҫынсем пит кӑмӑллӑ тата. Ачам, итле, паян уяв-ҫке. Ҫурхи ӗҫсем уйра пӗтсен, республика кунне-ҫке уявлаҫҫӗ, хӑна-вӗрле килсе ҫитсен. Апла тухар-и васкаса, аннеҫӗм, республика уявӗн урамне? Хаваслӑ вӑйӑ, юрӑ, кӗвӗ, чӗнеҫҫӗ вӑйӑ картине. Паллах, каятпӑр, савнӑ хӗрӗм, уяв курмашкӑн ҫемйипех. Чӑваш йӑлин асамӗ юлӗ чун-чӗрере ӗмӗрлӗхех. ӗмӗре тӑван ҫӗре савса та мухтаса. Ыркун пултӑр пурне те! Уяв ячӗпе сире, хаклӑ ҫыннӑмӑрсем! Элӗк районӗнчен Элӗк район администрацийӗн Элӗк район Элӗк районӗн ҫынни пурӑнакан ҫыннисенчен салам илсе килтӗмӗр эпир паян сире валли. Республика мӗнле аталанса пырать, пирӗн район та ҫавӑн пекех малалла ҫирӗппӗн утать. Ҫуртсем ӳсеҫҫӗ, ҫулсем юсанаҫҫӗ, уй-хирсенче тӗш тырӑ, пахча ҫимӗҫ ӳсет. Ҫамрӑксем ҫемье ҫавӑраҫҫӗ, ача-пӑча сасси янӑрать. Пӗрле пулсан, пӗр шухӑшпа малалла пӑхсан, ырӑ ӗҫсем тусан, эпир те малалла ҫирӗппӗн утӑпӑр, аталанӑпӑр. Ырлӑх, сывлӑх, юрату, телей сунатпӑр сире!